haurua kawe kōrero ki tēnei wāhanga whakaihiihi rawa atu o Haka Nati. Āe e te whānau, koinei te wāhanga patapātai mō te ao haka. Ko te toa, ka whiwhi ia 100 tāra. Nō reira, kia tūtaki atu ki ngā kaiwhakataetae. Kia ora, ko Brian J Damien Shepherd Chase toku ingoa, huri tēnei nō Ngāti Rongomai, Ngāti Pikiao, ā, nō Te Arawa waka, ā, kua haramai au ki te piti a Tiahuia. Mauri ora e te whānau, ko Tiahuia Ropitini taku ingoa, he uri tēnei nō Te Arawa, nō Mātaatua me Ngāti Kahungunu. Ū, ka pai e te iwi, kua tūtaki atu ki ngā kaiwhakataetae, tēnā kōrua. Tēnā. Kei te pēhea? E rite ana. Kua rite. Pai noa. Ka pai. I mua i tā tātou tīmata, he aha ā kōrua oro? Anarchist! Anarchist. Nē? Ka pai. Ko Dita. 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 Nē? Ka pai. Kua rite? Kua rite. Tīmata. Kia tīmata. E hia rānei ngā kapa kua tū a Johnny Moetara hei kaihaka? Anarchist! Anarchist! E rua? Ai, tika. Ko Waihirere me Tū Te Manawa Maurea. Ai, tēnā koe. Ana kiss. Ināhea a Hikurangi Pariha eke anō ai ki te ātamira o Te Matatini? Ki te ātamira. Ana kiss. Ana kiss. Te tau 2017. Ai, ki whea? Ki Kahungunu. Kia ora, kia ora, ai. Whā. Ko wai te kaitātaki wahine o Te Whānau-a-Apanui i te tau 2005? Ana kiss. Ana kiss. 2005. Ko Vicki Demont, kaitātaki wahine. Ai, tika. I eke a Ōhinemataroa ki Ruatāhuna ki tēhea taumata i tā rātou whakataetae ā-rohe? Tika. Ana kiss. Tuarua. I tae tua wha. Data. Tuarima. Tuarua. I tae tuaono. I tae tuatoru. Oh. I tata korua. Aroha. Ināhea te wā whakamutunga arahina ai E Tā Peta Wehi tōna kapa o Te Waka Huia i Te Matatini. Ana kiss! Ana kiss. 2015! Ai! Ki whea? Ki Waitaha. Ai. Kia ora. Ka pai. I tū a Georgia Ihimaera hei kaihaka mā tēhea kapa kura tuarua? Dita. Ana kiss. Dita. Oh, ko Waiorea? Ai, tika. Ngā Yay! Whakaingoahia mai ngā kapa e rima kei te whakakanohi i a Tāmaki ki Te Matatini 2022. Ai, tika. Anakas, anakas. Ko ngā tūmanako. Tahi. Ko Angitu. Ko Te Waka Huia. Tuku. Ko. Te Tahatū. Āe, kotahi anō. Um. Tēnei whakatau! Tēnei Sharples, whakatau! eh? Um. Ana kiss. Toru, rua, tahi. Ana kiss. Ko ngā tūmanako, ko Te Waka Huia, ko Angitū, ko Te Rōpū Manutake, ko Te Tahatū. Manutake! Āe, tika, i tata rawa koe. The Sharples, kei te mōhio au. Āe, kia koi te hinengaro. I arahina e Shay Milne tēhea kapa i te tau 2009? Anakas! Anakas. Te pūao. Tika. Oh, nei tei. I tēhea puna Whangara Mai Tawhiti i te matatini ki te ao? Tuatahi. Oh, Tita! Anakas! Tita! Tuatahi! Anakas! Anakas! Tuarua! Puna tuarua! Ai. Auē! Auē. Tinihanga. Tika Teka rānei. Me mau pueru Māori hoki ngā kaiwhakatangi rakuraku ki te whakangahau? Data. Anarchist. How? Tika! Kia ora, kia ora. Kia kaha. Hakaina mai te toenga atu. He aha te hua o te whenua? Anarchist! Ki te kore he tikanga o runga! Anarchist! He pouako a Hēmi Titon mō tēhea kapa? Anarchist! Anarchist! Mō te taha tū. Āe, ka pai, ka pai, kua rite. Ko wai te kaihaka rongonui i hopu i tana heru nōna e haka ana i Te Matatini 2013? Yes. Ana kiss. Ana kiss. Ko Jeff Ruha. Āe, tika. Ko tēhea manu ka whakamahia hei tohu mō te matatini? Te, Tita. Tita. Oh, um, he kāhu. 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 He rūrū. He tīwhiri. He... Aiwa, he aha te whakautu? Maha ngā rōpū. Oh, he huia. Ah. Tia huia. Tika. Tia huia. Tika. Ka wai, koinei te mahi whakamutunga. Whakamātauria tō tino hako pēnei i a Jeff Ruha i te tau 2013. Tukuna. Tahi, rua, toru, pu, pu. Ana taku hako. Kia ora. Tahi, rua, toru, tuku. Tuku. Haere. Oh. Te poi. Taonga. Te poi. Ko taku taonga tēnei. Ka pai, ka pai. Ngā Ka pai, kia ora, kia ora. Ka pai, ko te toa o tērā mahi. Ko... Ngā mahi. Kia ora, Tita. Tita. Ka pai. Koina ngā mahi mō te rā nei, kia tiro atu ki ngā whiro. Ū, e te iwi, kua kite i ngā whiro, ā, he māmā te kite ko wai te toa o tēnei wāhanga. Ā, ko te toa, ko Tiahuia! Ka aroha, ka aroha, ka kore koe whiwhi i te 100 Kei te pai, kei te pai. Nē, kei te pai. Āe. Heoi anō e te iwi, koinā ngā mahi mō te rangi nei, hoki mai anō hei ngā rangi tata nei. Hikina te takī!